Obokomu bwato songereire. Una chicho que chiromotana. Abakanguna mange tokonyone binyoro byonzi. Yemechando ne menge tokonyone binyoro byonzi. Abakanguna mange tokonyone binyoro byonzi. Yemechando ne menge tokonyone binyoro byonzi. Wabarara no mange tokonyone binyoro byonzi. Amayana na mange tokonyone binyoro byonzi. Ororo kyo mechano kieye. Ororo kyo mechano kieye kanyimbo. Ona bego pini nare korera goturumba kagosenga chepa para usoma chika tiro igoro nanya nondo korera mono yabatire linkire. Wakaganda mate kwa nyoro borono ngoka. Wakagenda rongora maena ekwa umata. Wainona moinene kwa nyore mechando